Murama, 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 murama. Ina gauna ni rarama Jivu Kabovia mai na 2000. Me sinavia na rarama, na taudaku ni veirara levu. E varokoroko le muru vanua i vosa. Me varokorokotakinia na lewa, na lewa matau. La maroroi na vuli. Me vatorocaketaki kina na le muru vanua i vosa. Sai kina! Oio! Tu yani ki cake. Dua sa! Oio, dua sa ko i e dua e cobo. Biu. Taumada ena vukuna saka na turaga liuliu ni noda matanitu na Prime Minister. Au via tauca saka tiko na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga, vakavanua, mai kidavaki saka tiko kina na ilakolako vakamatanitu. Na kena veivosoti tiko saka mai na turaga Prime Minister ena vuku ni ogaoga, vuku tale ga ni bula. Sa na veitalai tiko saka mai kina me mai qaravi na veiqaravi ena mataka nikua. Vinaka saka vakalevu na veilagiti, vinaka saka vakalevu na veivakaturagataki. Ka marautaki na nodra bulabula vinaka na gonevuli ena mataka se i Vatumali ena mataka nikua. E rua na ka eda marautaka na siga nikua, oya na kena mai dola na valenivuli ena Mataku Primary School, kei na laki soli na iyaya ni koronivuli mai Navosa Central College. E dua na itavi bibi ni valenivolavola ni Prime Minister e yavutaki ena nodra vuli vinaka na luveda. O ira e keda isosomi na siga ni mataka. Oqo e dua na itavi bibi duadua e vakabibitaka na matanitu oqo. E gadrevi me ra vuli vinaka na luveda me rawa ni dua na Viti vuku na noda Viti ni mataka. Ni ra vuli vinaka, era na vukea na buli cake ni dua na Viti vinaka ni mataka. E so tale ga vei ira era na yaco sara me ra biu vanua me ra lai vukea na kena buli cake e dua na vuravura vinaka. Sa mana sara tiko vakalevu na kena soli na vuli wale vei ira na noda gonevuli e Viti nikua. Baleta ni sa qai mamada kina na nodra icolacola bibi na itubutubu kei ira na dauniveisusu ena vaqara icurucuru. Era raici vakatautauvata kina na gone me ra curuma kece na vuravura ni vuli. Oqo e itukutuku ni veigauna kei Viti. Meda vakasamataka na bibi ni ka e mai vakayacori oqo, baleta ena veigauna e liu sa dau dredre sara na nodra sasaga na vuvale dravudravua ena vuli. Ena gauna nikua sa sega ni dua e guilecavi. Era sa raici vakatautauvata. Sa rawa vei ira na kalasi dua mai na vuvale sega ni rawa ka vakalevu me ra gunu sucu wale kei na Weet-Bix. Era sega ni sauma na nodra ivodovodo. Sa bula na nodra ilavo me voli kina na veika e gadreva dina na vuvale. Kemuni na gonevuli, ni vuli sara vakakokoa. Sa tiko nikua na veivuke ni dinau ni vuli torocake mo ni yacova kina na univesiti, mo ni rawata mai kina na kila ka ko ni rawata kina e dua na cakacaka sau vinaka. Au marautaka ni vakavivitaka na noda matanitu na vuli, ka sa vakarautaka kina e 432 na milioni na dola ena ituvatuva vakailavo ni 2016. Sivia na kena ena yabaki oqo ena 30 tale na milioni na dola. Eda vinakata kece me vanua vuku na noda vanua. Au via vakadewataka ni kena kau laivi na ivakacavacava ni volivoli se na VAT ena yabaki vou, me vaka sa kacivaki ena siga Vakaraubuka sa oti. Au kila ni na bula kina na nomuni ilavo na itubutubu ni sa lutu na VAT mai na 15 na pasede ki na 9. Na lutu ni VAT ena levu ni yaya e dau voli wasoma na vakavuvale ka vakamamadataka na bula vei kemuni. Sa toso tiko ga na sasaga ni matanitu me vakalailaitaka na bula dravudravua. Sa toso tiko ga na soli ni food voucher kei na wainimate soli wale vei ira na lalai mai na 20,000 na kedra isau ena dua na yabaki. Ena vukei tale ga na vuvale e lailai mai na 30,000 na kedra isau ena dua na yabaki, oya ena wai kei na livaliva. Nikua sa mai vakadinadinataki na yalayala oqo ena koronivuli oqo ko Namataku kei Navosa Central College. Na ka e yalataka na turaga Prime Minister ena rua na yabaki sa oti, ka sa vakadinadinataki nikua. Na vale ni vuli vou e Namataku e koto ena 124,000, ka sa mai sosomitaka na vale ni vuli makawa. Sa mai tara tale ga na nodra vale ni vuli muri se kindergarten, ka vakailavotaki ena ilavo levu e 63,000 na kena isau. Keitou sa vakarautaka tale ga na 30 na desi kei na idabedabe me daumaka cake kina na vuli vei ira na 274 na gonevuli e toro cake. Sa tara tale ga na vale ni qasenivuli e Navosa Central College, ka 58,000 na kena isau. Ka vakavinakataki na nodra vale ni kana, ka tiko tale ga ena ilavo levu e 51,000. Sa soli tale ga mai e 30 na desi kei na idabedabe me baleti ira na gonevuli e Navosa High School. Na levu taucoko ni veivuke e soli na matanitu ki na koronivuli e rua oqo e volekata tiko ga yani na 300,000 na dola kena isau. Au kila ni o ni duavata kei au ena vakavinavinaka vei iratou na idinia ni mataivalu se noda mataisau ena nodratou cakacaka yaga oqo. Ragone, sa caka tiko ga na ka kece oqo baleti kemuni, me vakarautaki kemuni ki na nomuni bula ni mataka. Ni taqomaka vinaka na iyau ni koronivuli me rawa ni yaga tale ga vei ira na gone era na muri mai. Ni vuli sara vakaukauwa ka vakayagataka vinaka na veivuke levu ni matanitu ena vuli mo ni yacova sara na univesiti. Me bulabula na yagomuni kei na nomuni vakasama, ni wilivola vakalevu mo ni kila ka kina. Nikua e dua na siga marau vei kemuni eke, ka sa dokai kina vei au me mai dolava na nomuni vale ni vuli vou e Namataku Primary School. Vinaka vakalevu. E vica na koro tou vuli tiko kina? E lima tiko na koro, qai tiko na settlement. Io.